Kemana Mesir goblok? Apa namanya? Yang mana? Yang sikoknya boy. Baju tengah sikoknya. Jangan. Jangan. Kawan ada kecil kemarin. Jangan, sudah saya booking itu. Ada kowe. Waduh, ayo. Jangan. Siapa dulu, Kak? Kalau mau dulu. Rakun? Kalau biasa kan telur bebek? Hah? Kalau biasa. Papa, Papa, tadi satu kali. Iya.